Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asing mag-antabay para sa kape asing baretang agraryo. Ang programang ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Mga kabangbayan at Diyos Maraya, na pagkaaga rin po tabi sa satuya ng mga ka-agraryo welcome. Nagdi po sa satuyang ika-19 edisyon ay kan satuya man ng programa na Kapeasin Baratang Agraryo. Kagraray, sa ilo pong mga kaibang lingkod, si Bomali Gibara, ang programang inihatod po sa Indo, kana Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kana proyekto man na splita. Kana karis po na ika-18 na edisyon, kana satuya po na programa na kaibanta niya to si ka-agraryo Susi Emolina, kuna sa inpo pighira si mga magagayon na trayumpo po kana sa indaman na opisina di probinsya asin po ang padagos na pagbusol kan man lain-lain na programa para po sa ikakarahay kan mga parauma siring ana pagtulod po kana proyekto man na nasplita. Alagad sa presente para man po sa tuwing ika-19 na edisyon kana sa tuya po na programa, igwa po tabi kitang makakaibahan. Ana sa tuya po mga kaibahan, nakapagtapos kana sa kolehiyo kantong 1987 sa Bicol University sa kursong Bachelor of Science and Political Science. Siya po nakapagtapos kan sa master's degree sa Bicol College tong 2015 sa programang Masters in Management Major and Public Administration. Siya po 37 taon na nagsiserbe sa Department of Agrarian Reform kantong 1989. Nagpuon po ana sa iyang karera sa DARCO Musrong Agrarian Reform Program Technologies. Asa po sa makaputan man ang mga nagkaparang posisyon, arang po ka na Senior Agrarian Reform Program Technologist, Information Officer 2, Agrarian Reform Program Technologist 2, asin po Senior Agrarian Reform Program Officer, por dahil po sa siyang dedikasyon na makapaghatod ding magkakanego po na serbisyo para man sa mga paraumang benepisyaryo sa Kabikulan. Kan August, kan presente po tabi na taon, por dahil sa sempadagos man na pagpapamalas ng totoong serbisyo publiko, siya man ang natalaga kumuan bagong supervising agrarian reform program kanlan Tenure Improvement Division. Mga ka-agraryo, sa tuya pong i-welcome ang representante ni Chief Agrarian Reform Program Officer Florentina Escolano, maayong iba kundi si Ka-Agraryo Ruben Bin Lorea. Ka-Agraryo Ruben, siguro po good morning. Pagbati po muna sa tuya po tabi ng mga ka-agraryo. Go ahead po. Maray na aga sa imo ka Lea, ka-agraryong Lea. Asin sa gabos na nagiinan yung sa mong radyo, lalo-lalo na sa tuyang mga paraoma. Alright, so bago po ana sa tuya na kahapotan, makumusta ko lang ka-agraryo Ruben, na panahon po dyan sa Indo, partikular, taigo po kitang pinagbabantayan na raot kan panahon na sa presente. Okay man po, digdi medyo nagtutagiti pero dahil man doon diretso. Pwede po man maghiro ang mga tao kasi ng mga aktibidad. Alright, sige po, pasiring na kita sa satuya din na mga kapota na sa ngunya. Enot po muna, kumupaagi po tanganing danay na mabisto po ang sendong sektor, iyo ang Land Tenure Improvement Division. Asin po ang sendong programa na Land Tenure Security Program. Para po nindong ipaaram ang sendong pong kabilugang lakdang, inisyatibo, katuyuhan, asin ano po sa mga benepisyo kaini para po sa mga agrarian reform beneficiaries. Okay, bago po ako mag-discuss sa kuyang topic, gusto ko po i-clear, klarado na ang pinag-uurunan na po niya to iyo ang programa kan agrarian reform sa kabilugan. Pero po ako na-assign sa sector na kung saan iyo ang actual na acquire kan daga para ini may tao sa mga potential na farmer beneficiaries.
Ini po ang sektor kan LTSP. So digdi po sa sektor na ini ang mandato ang land acquisition and distribution process o itong proseso sa pagkuha kan mga daga ma-acquire kang gobyerno para ini redistribute sa mga kwalipikadong parauma. Ini po nalan process igual ning apat na kabtang. In the absence of one, dahil po ini ma-realizar ang goal kay ni na land process. Number one po, ini claim folder documentation o CF documentation. Ang mga aktibidades po na nakapalawig di ang pag-midbid o pag-identify kan mga daga na mako-cover kan programa, and then ang pag-screen o pag-qualify kan mga farmer beneficiaries, at siring man ang pag-secure kan mga dokumento na kaipuhan para sa CF documentation, like yung titulo, yung plano, as in tax declaration. Ngunyan, pag nabuo na po ini, maduma na kita sa sunod na kabtang yung pag-survey. Isa-survey na po ang mga kada lote kan individual na parauma para madeterminar ang eksaktong sukol kan sa indang daga na may titutulosin na pag-abot kan panahon. Ngunyan, ini na survey and output po kini napunta na survey returns kay puan ma-review as in aprubahan kan di na technical services. Once na aprubahan po ini, iwan na kitang approved subdivision plan. Ngunyan, pag may ASP na kita, i-attach na niya to ini duman sa claim folder na nabilog niya to sa primerong kabtang. Maduman na kita ngunyan sa third subcomponent na inapon na yun na land valuation. Ngunyan, ang sa land valuation, ang mga aktibidad po digdi, iyo ang pagbisita actual kandar as in mga ibang stakeholders, kan landowners, as in farmers, duman sa daga mismo na cover kandar para madeterminar ang mga land use kay ni, ang crops niya unduman, ang improvements niya unduman para kaag sa sarong report na inapuntang FIR o Field Investigation Report. Sa Field Investigation Report, i-attach na niya to dyan sa plano. And then, ma-request na kami andar sa Department of Agriculture kan mga input, kan production data, selling price kan mga crops na niya unduman. I-attach naman duman sa claim folder na nabilog. Ngunyan, isusumiter na ito sa Land Bank para ma-review as in madeterminar ang presyo kan daga na ibabayad sa landowner as in si babayadan man kan mga parauma. Ngunyan, pag nakumpleto ng valuation, ma-issue na ang Land Bank of the Philippines kanina apuntang MOV o Memorandum of Valuation. Ini Memorandum of Valuation ipapadara sa may-ari para maaraman niya man kung pera ang presyo kan daga na presyo duman sa na-cover niya ang daga na ililipat na sa mga farmer beneficiaries. Katakot kay ni andar, ma-request naman sa Land Bank of the Philippines na ang Land Bank mag-issue na ng COD, Certificate of Deposit. Pagpapatutuo na ang amount, itong proceeds, idiniposito na kan Land Bank sa trust fund kan landowner. Ngunyan, ini COD, dadaroon ta po ini sa Registry of Deeds para makansilar na ang original na titulo kan dating may-ari at as in mailipat na sa Republic of the Philippines. So RP title na. Nakumpleto ta na sa proseso na acquisition, na acquired na. Ngunyan, ang ROD tatawan ng EPEB number itong mga RP title as in itong ma-generate na individual CLOA para sa mga parauma. Now, pag may individual title na, EP man o CLOA ang parauma, pipirmahan yan kan sekretaryo ni Secretary Conrado Estrella III para final nang irehistro sa Registry of Deeds bilang mga individual na titulo. Pag ikuha ng narehistro na, nakalog na sa system kan ROD, ibabalik na yan po sa Provincial Office Kandar o kung saan, halimbawa di Salbay, para i-distribute na sa mga parauma. Ngunyan, pagkaput na kang parauma sa ng titulo, nakumpleto na po ang proseso na land acquisition and distribution. Distributed na po ang daga sa mga parauma. Mapuo naman masunod na component kandar itong pagtausin ng iba-ibang intervention. Yan po. So, yan po mga proseso kung paano mapanuman ang titulo sa mga parauma.
Alright, at least po sa tuya din na naipapaliwanag sa tuya po ng mga kaagraryo partikular, takadako din po katang naghihinan nyo, gadapit po sa nasambitan niya to din nakatuyuhan. And syempre para po sa mga dugang niya tong kaputan, kaagraryo Ruben, katakod po kansin nung padagos sa pagpapabot ni nga lihitam po nga serbisyo, papari po rin do kami nga maistoryahan kung ano po ang mga pinakamagagayo na accomplishment na sa endo pong naabtan na sa irarong po kansin dong sektor hasa po tabayan sa presente. Sa ngunyan po, padagos na sa muyang pinagdodocument o pinag-distribute itong mga natatada pang balanse na dahil pa na ililipat sa sa mga agrarian reform beneficiaries. Pero pwera ka, nigwa po kita makayuno na duwang special projects sa ngunyan na nasa full blast na ang implementation. Number one, ini po na project split na inapod niya to na support to parcelization of land for individual titling. Explain ko po ni madali kaya mga nainot na panahon na kapag issue po andar ni titulo na pinapuntang collective CLOA na kung sarong titulo pero ang nakapangaran na beneficiaro saro ay sobra sa saro o duwa o nagkapira. Ngunyan, medyo nagkulang sa pondo kang panahon kaya dahil ni na subdivide. Sa ngunyan, sa tabang po kan World Bank nagkaigwa ng funding para sa pag-subdivide kay ning mga collective CLOA as in inaaputan na niya na e-title o individual CLOA. Individual CLOA na para sa mga parauma. So ano po naging benepisyo kayo sa mga parauma? Number one, sigurado na po siya na sa iya na niulit ang may individual na siyang titulo o e-titles. Ang saro pa, pwede na siya maka-avail ka ng mga programa ng gobyerno para sa mga awards like access to credit as in iba pa po. So hindi man po nasunod na sa special project, ini po ang inaapuntang New Agrarian Emancipation Act na sa paagikan RA 11953 Series of 2023, iyo po ini ang pag-condone o pagpara, pag-write off, pagpatawad kan mga utang kan mga paraoma na day pa nakabayad duman sa indang amortisasyon. Sa madaling sabi, mayo na siya nagbabayadan, halimbawa ikaw sinda babayadan. So ano po ang nagiging impact kay ni Senda? Magayunon po. Enot na enot, wala na sinang isip po na babayadan sa kada pagmataninda na araw kayo ng babayadan ko, na po natatapos, wala na po. Panduha, yung po na benepisyo kan maka-avail man Senda kan mga programa kan gobyerno para sa mga awardees like ito man po na access to credit as in iba pa. So yan po, nasa full blast na project split as in condonation law. So, apera po yan kan pagpadagos mi kan mga balanse na dapat pang may distribute sa mga parauma. Alright, so itong naunang bitan niya to po ng mga accomplishmento ni Kaagraryo Ruben, patuto kana sa ino pong pagpapadagos-dagos man na paglalapigot, tanganing makatabangan sa ino pong sektor para din sa yung mga paraumang beneficiaryo. Nagkasabay po kaya na Kaagraryo Ruben sa ibang po kanatarium pong ini, ano-ano man po si mga kadipisilan na sa ino pong nakampang, lalo na po sa padagos sa implementasyon kan sa ino po ng mga programa. Okay po, bago yan ka Agraryong Leia, gusto kong isingit palanso figure para maigwa mga kiretrato ang mga tao sa kung pila na-accomplish kandara, region-wide Hindi po sa sinasabi tang project split, igwa na kitang 8,035 na mga individual LOA o EP, e-titles na napanao. Covered po ko yan ang 13,000 plus hectares na daga. So, ngunyan po asum na ko yung accomplishment sa split. Sa COCRUM naman po, igwa na kitang kautangan na napatawad, na write-off na 1 billion and 116 million na kautangan kan sa tuyang parauma na nagbibilang sa 33,125. Ang covered kay ni nadaga 53,000 plus. So, ini po ang mga impact project kan nadar na talagang nagkakaigwa ni epekto ni magayon sa tuwing mga parauma. Duman po sa sinasabi niya to ng kadipisilan o sa pagpuon po kang programa ining regular land niya mo as in split as in ang COCRUM ang primero major na problema kay itong
owner sa programa. Pero sa kalaunan po, nakumbinsi man niya to ang mga parauma as in non-owners, as in gabos na stakeholders na kaya po ang implementar ang programa. Kaya napadagusta ang implementasyon. So, igawan po ng problema, isolated cases sa mga ibang probinsya na peace and order situation. So medyo naantala duman sa tuyang implementasyon. Pero sa ngunya, na-solve na po ito. Kasi magayon sa tuyang advokasya kan programa. So far po, yan ang mga mayor na naging problema na na-encounter niya to while implementing the program. Alright. So sa pagi kay ni Kagrary Ruben, sa ngunya na ano-ano po ang sendong mga pinagpipreparan na mga aktibidades as in programa po orog na para sa ikakarahay kana sa tuyo pong mga agrarian reform beneficiaries. Sabi ko nga po, as of now, padagos ang sa tuyang pagmaliyugot na itong mga balanse, itong mga panakukubir na daga na dapat mapaduman sa mga parauma, makumpleto niya to. As in, siyempre, balik kita duman sa split, as in Kokrum po, sa October 28, igwa na magkita duman sa Naga ng distribution kay ni e-titles, Kokrum certification o itong donation certification para sa mga parauma. Kung babalikan ko po, in parte din sa itong programa, kan last year po, si President BBM mismo ang inutan sa pag-distribute kan first batch kan mga e-titles as in Kokrum duman sa Naga. Pinasigundan ni digdi sa Ligaspi ni Senator Amy Marcos as in pantulo na batch ni samuyang Yusik Niña Taduran, nagkondusir man po ng distribution kay ning e-titles Kokrum certification as in EP-CLOA. So yan po. Lately po, nagkaigaw man kami ni pag-feature kan pelikulang agraryo na kung saan pinag-showcase kan dar ang mga naginimo kay ni para sa mga parauma. Harukan mga success stories kan sa tuyang mga ARBs and best practices na ginigibo niya to as in itong mga kung paano kadakula na nationwide and na-distribute na daga para sa mga parauma. Yan po, Kagraryong Lea. Alright, so kadakol pang dapat na lauman na nasa tuya din ng mga agrarian reform beneficiaries partikular si mga pagbibilog ng mga aktibidades as in programa sa mga masunod po tabi yan mga aldaw as in sa mga masunod din na panahonan. Sa pagikayan, giraray Diyos mabalos kay Kagrary Ruben dahil paramihan trust na po muna man siyang wawala to dahil gwapa kita na sarong bisita di man na sa laoga ka na sa tuya nga programa kung sa ina sarap po tabi siya sa mga natabangan na agrarian reform beneficiary. And siguro sa pagikayan, sa tuya pong i-welcome sa lagman kana sa tuya po na programa si Kagraryo Saturnino Butin. Kagraryo Saturnino, good morning po and siguro pagbati po muna sa tuya din ng mga kagraryo. Go ahead po. Morning po. Ako po si Saturnino Butin, may tulong aki, bayagom. Bilang sarong paraoma. Alright, medyo na emotional. Nagiging emotional si Kagraryo Sator. Of course, iti sa laoga ka na sa tuyang programa. Naintindihan ta niya to yan. Alagad Kagraryo Sator, para po sa tuyang formal na pagpuon ka na sa tupong pagpaaram kan sendong mga istoryang trayumpo, pwede po ba rin doon na mas ipabisto po na sendong sa diri, sa tuya po ng mga paradalan, asin prahinan yoga, ngunyan po na pagkaaga. Ako po si Saturnino Butin, may tulong aki, may agom. Sarong parauma. Alright, siguro na-overwhelm si Kagraryo Saturnino pagpagod. Ito po nga sa tuya nga namamatean na nervyos sa presente. Pero Kagraryo Saturnino, pwede po ba nindong may istorya kung paano po kamo nagpuon na mag-uma asin si Isay po na sa imong inspirasyon kan maglaog po sa laduman na ini? Bali po sa magurang ko po. Dare naman kaya sinda. Bali ako ang winalatan.
Alright, so siringan ni naunang bitan ni Kagaryo Sator. Siyempre, pagan sa tuya po ng mga magurang, isaro po tabing para uma, automatic minsan na ipapasa po tabi yan sa satuya din na mga kaakian, na pong liwat na magpadagos kana sa inda pong napunuan, napuunan na sa presente, tangani pong magdanay man na mas orog pang maabtan ka mga presente pong henerasyon. Alagad, Kagaryo Sator, no rin po nindo na resiber, na sa inda pong sa diring titulo, asin po kan ma-resiber nindo po ini, ano po sa pagmate na sendong daga na pigkukultivar, talagang pagsasadiran na po nindo. Siyempre po, maugma. Tapos na-receive ko mga 2023 to na. 23 po. Alright, so siring kay ni, ano po ang namamatian ni Kagaryo Sator Nino? Mapadapit po tabi yan na mga kaagraryo duman na sa sayang pag-resiber, ano po, kana sayang sa diriman na titulo. Ta sabi tangani po kaagraryo, at least mayon nang masyadong iisipon na, ano po, siring ni Kagaryo Sator, tapag turog pagkabanggi, at least mamatanangad kita na magayagahay ang sa tuya po tabi na pagmati, dahil etong problema ta niya to sa tuya na pinag-uuma, at least sa dirita na niya to yan, and pwede pang pagtuna nin mga magkakanig pang mga bagay sa mga nagkapera pa man. And anyway, Kagaryo Sator, ano pong mga produkto na sendo pong naguguno gikan po sa induman na umahan? Mga nyog-nyog man lang po. Alright, so yan po si mga produkto, ano po, o sa indama na nakukuha, gikan, sa indo po tabi na umahan. And may dugtog ko lang po, ano-ano po si mga marhay na naidudulot, kana sa indo pong pag-uma, asin na paano po kamo kay ni natatabangan sa pang-arobal daw man na pagbuhay? Ini po sa mga paano po sa mga aki ko, wala pa eskwela ko, gabo sa arog-kaan. Nakatabang sa oral daw na pagbuhay. Sa kayo natinod po, may sideline man po ako. Nakatrabaho. Alright, so balita tangani na si Kagaryo Sator, para po sa pag-uuma, sabi nga ni Ken, may iba pa man po na pinagkakakitaan. Siyempre, naunang bitan ni Kagaryo Sator, si marhay na naidudulot kana sa indang pag-uuma. Of course, para po tabi sa ikakamaray kang futuro, kana sa iya na mga kakian. And sabi nga ni Ken, sa pang-oral daw na pagbuhay. Tadipisal talaga po kung nasin nga ni kita makua, kana sa tuya po tabi na ikinakabuhay sa oral daw dipisal. Ano po ang pag-iisip kan mga bagay-bagay na siring nini, kaya at least, po, sa paagiman, katong umahan ni Kagaryo Sator, inapapanuan ang sa inda po tabi na mga pangaypuhan para po tabi sa indaman na pamilya. E nasa ngunya, naunambitan ko kasi bago, Kagaryo Sator, etong sa inda po tabi, naapwera sa pag-uma, maiba pa po kamo nga pinagkakasibutan, asin po pinagkakitaan. Hindi po, nagtatrabaho po ako, nag-chop ako kay karne sa mayamo man kaya ako. Pero sa layan man. Alright, so grano ka totoo, Kagaryo Sator, na ang sa imo pong amo, iyo man ang sino pong pinagsusuplayan, kan sa indo po tabi na mga produkto. Iyo po. Stugan ka na mo ko, pagkidara ko ang produkto, nyog. So talagang para palan sa pagtatrabaho sa karnihan, ang amo ni Kagaryo Sator, saro sa mga pinagsusuplayan kana saya po tabi na produkto, siring po tabi kaniyog, di ba? At least, egwa ng sideline, egwa na pong pinagkakitaan na iba pa, ang sayang amo, at least po nasusuplayan kan mga produkto, gikan po tabi sa sayaman na umahan. And sa parasante, kumusaro pong para uma, Kagaryo Sator, para po sa indo, ano po ang pinakadipisal na pangyayari, na sino pong nakampang, asin ano pong leksyon, na sino pong nanoda na gikan mandigdi. Yan lang po, pag iagi-agi bagyo, siyempre talagang dipisil na.
Alright, ang gabos sa tuya, even din po tabi, sa tuyang mga parauma, nakaka-eksperyensya ka na mga pinakadipisil na mga pangyayari partikular, tangon yan po baga, ang agrangay kan mga parauma, si bentahan din, kana bagas, and mga paroy, rather, and mga nagkapera po tabing mga kinakampang pa, kana sa tuyang mga parauma, pero sabi tangani po, nakadipisilan na ini, gibuhon, natungtungan, taning at least po makahipno kita, asin makabilog po kita, nin magkakanigo po tabing mga leksyon na konsey ng sa tuya po tabi na mga nanodan gikan dyan, at least makapagpasiring sa tuya po tabing kamauotan man sa presente partikular, tana sa tuya po tabi na mga parauma, saro po tabi yan sa mga pinaka-importanting sektor sa satuya po tabi na nasyon. Dahil nga ni sabi ta, na kumayo, ang mga parauma, madidipisilan po kita pag-abot man sa pag-abot sa food security, asi mga nagkapera po tabi yan na mga pinaprodukto na sa po tabing pinagkukultibar. Kaya nga ni, dapat isipon, kan satuya na mga naginanyog na mga kagraryo, kung ano po ka-importanti man na sa po tabing sektor. Kaya nga ni, padagos-dagos na pinagtatabangan na siring po tabi sa laduman kandar. So sangunyan po, para sa mga kaparaw niya itong parauma na nagahalat man po ka na sa indang sa diring titulo ng daga, ano po ang sa indong may tatong pag-inspirar na mensahe? Dito lang na tsaga-tsaga, ako ngali, mabainte kayo, 17 taon, iragay man la Diyos, nagabot mang giraray, dit na suro sakripisyo lang, abot man sinayan. Alright, so siring, kana nasambitan po ni Kaagraryo Sotorra. Sabi nga po kaya na sa gabos sa mga nagahalata, kana sa na pong sa diring titulo maning daga, maghalat po muna asin magsakripisyo ning kadikit man na panahon. At least, ayan po, maabtan tamang giraray, maitatao sa satuya, and sabi ta nga ni Ken, kumayong pagsasakripisyo, kumayo pong kapagalan, deta niya to mas maapresyar. Sa tuya po tabi na trayumpo sa presente, and kung ano man, sa tuya po nga nakukua, ngunyan po tabi nga mga panahon na ini, nakadakol, si mga kinakampang na mga problema, asin angat, salado po tabi kan sa tuya din na mga parauma. Well, sa pagikayan, syempre po bago man, Kaagraryo Sotorra, butasan ko po sa indong manalinya, agadan ko po muna man ang sa indong mensahe, kung may gusto po kamong paabutan nin mensahe o kaya po pasasalamat. Go ahead po. Inatinot po sa gabos, nagpasalamat po kay BBM and Secretary Estrella, sa DAR, asin sa gabos na mga taga-DAR. Salamat man. Alright, so yan po, pagpapasalamat man ni Kaagraryo Saturnino, alagad sa presente balikanta. Ang sarapaman na siguro po igwa pang mensahe na papabutan na sa tuya po tab nasa pang bisita sa laog kana sa tuya din na programa si Kaagraryo Ruben. Kaagraryo Ruben, baka po igwa ka mong maut din na pabutan po ng mensahe pasasalamat. Go ahead po. Bago po Kaagraryo Lea, pasalamat sa gabos na dapat pasalamatan. Gusto ko muna po magtauning advice o tugon sa tuyang mga parauma na atamano ning maraya sin pauswagon ng nagaan na pasainda sa irarong kong programa kan reform mga agraryo. Yan po. So, pasalamat po kay President BBM, kay Secretary Conrado Estrella, kay Regional Director River Theodore Sindak, asin sa gabos na kiriba ko sa Regional Office, sa gabos na tagadar sa Bilog na Riyon, asin siyempre sa mga partner agencies na katuwang niya po sa pag-implementar ng programa. Asin siyempre dahil po mawara ang pasalamat sa tuyang mga parauma sa pag-cooperar kaning programa ini. Sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino.
Alright, so sa pagi kayan, kadako na naman po tabi kitang sabi nga ni kananodan sa satuy pong paniba gumana na edisyonen. Sa pagi din po kayan, sa tuya nga sa mga pagpasalamatan, sa tuya pong mga nakaibang mga bisita, mga kaagraryo, padagos po na magantabay sa mga sunod na edisyon po kan sa tuyang programa na Kapeasin Baratang Agraryo Giraray. Na programang ini po iniatod man sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong split. Sa indong nadam ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baratang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.